Prime Minister, Your Excellency. Thank you for coming. Nice shirt. Thank you very much. Bula vinaka. My special envoy for disasters coordination. Bula. His Excellency High Commissioner. What's making? Oh, it's a big cardboard. Prime Minister. Thank you, Excellency. Yeah, thank you so much. Appreciate your time. And with all our regards and sympathy to the people of Fiji. Thank you. Thank you, Excellency. And to yourself, Prime Minister. You should be standing in the middle, man. Thank you, thank you very much. Vakabauta ni sa mai vakayacori koya tale tiko ga na nodrau lotu ni vakavinavinaka. Ena vuku ni kena vakavinavinakataki tiko ni lako sivi tiko Kadavu na cagi sa mai vakanada koya ena vica na siga sa kora. Ia erumi ni yalolailai kei na nomuri sema ni dravuvale vakaveiwekani na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu kei na kena lotu. Me rau cabe tiko mai na siga edaidai. Dua na waqa ni vola lala sa tiko. Sa tiko na nodra iga tiko ga mai ena vuku ni ira na noda weka. So sa mino nodra vale. So ra vaqara so na isulu me ra vakaisulumi ke. So ra vaqara tale so na kakana me ra vakani ke. Sa tiko e cau tiko ni yasana vakaturaga o Kadavu. Da rawa ni meu mai veivuke vakalailai ena vuku ni kena sagai me vakacokotaki na veivanua eso ena veiyasai Viti, ka sa labati ira na cagi sa sivi. Sa da tevu saga kina na cakacaka ni veivakacokotaki. Au vakabauta sa tiko na nodrau masu na lewe ni yasana vakaturaga o Kadavu. Mo kalougata tiko. Mo qaqa tiko. Sa tu vakarau tale ga o Kadavu ena vuku ni kena tokoni tiko na itavi. Me vaka na kena iyaloyalo dou tu mai sota tiko ena siga edaidai. Kena wali drau tiko na itukutuku ni au sa tiko. Sa rau gole tiko mai na marama loqi ni vanua me rau bureitaki tiko mai na kena iroqo ni vanua vakaturaga. Na kena totovaki tiko na isema ni vuvale dra vakaveiwekani. A mu sa dabe tiko na siga edaidai na kena iyau sa tiko. Kena wali drau tiko na kena itukutuku ena mini kuria ena mini vakalevu tiko kina. Sa nuitaki kina mo na ciqoma tiko na waqa ni vola sa tiko na nomuri serau. Sa mino tiko na kena yaqona, mino tiko na kena kamunaga. Me tiko kena ivakaraitaki na kena dokai rokovi na itutu vakaturaga. Mai dua beka tiko ga na kena itukutuku lailai. Me dokai rokovi tiko na nomu solia tiko na nomu gauna. Me rawa me mu mai ciqoma tiko na cau na isolisoli ni vuni yasana vakaturaga o Kadavu. Mu sa kerea tiko mo rau lomadonu mo sa qai bose lai cake tiko mai. Naka. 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 Naka sa ciqomi saka tiko na iyau, na iyau vinaka, na iyau saka ni vanua. Mana. Saka ni vanua vakaturaga o Kadavu. Mana. Nodra iyau saka na gone turaga bale ni Kadavu, kei Kadavu. Mana. Kamunaga saka na nodra iyau saka na gone turaga na Tui Tavuki kei na mataveiwekani. Mana. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na veinanumi, na veilagiti. Mana. Cabetaki saka tiko mai kina o yau me mai vakayagataki saka vei ira na tarai ira saka na draki ca. Mana. Mai tara saka tiko na noda vanua na loma ni vica na macawa sa sivi. Mana. Na sa vakalevu na veivakaturagataki, mai vakaturagataki saka tiko na itikotiko ni matanitu. Mana. Mai cabo saka tiko dua na kena iyau. Sa qara saka i lagi na nomudou iyau na gone turaga. Mana. Me soli na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vanua. Mana. Laki vinaka saka tiko o Viti na veisiga ni mataka, ra vuli vinaka saka tiko na noda katikati. Mana. Noda iyau saka tu na veilomani. Mana. E dina. Sa tabe saka sara. Na iyau saka e levu ka liu, ka liu, ka liu. E dua sa, dua, dua. Amudo. Do. Amudo. Do. Vinaka saka. Vinaka. Vinaka. Vinaka.